Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le Premier ministre Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo a appelé hier à New York la communauté internationale à désigner clairement les parrains du terrorisme, dénonçant le narratif complaisant qui légitime leurs exactions. Il a souligné les efforts du peuple burkinabé sous la conduite du président Ibrahim Traoré et accusé certains pays d'utiliser le terrorisme comme outil d'asservissement. Tout en défendant l'expulsion de la représentante résidente du système des Nations Unies au Burkina Faso, il a réaffirmé la volonté du Burkina à coopérer avec l'ONU à condition que ses priorités nationales soient respectées. Le Premier ministre Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo a également invité la secrétaire générale adjointe de l'ONU, Amina Mohamed, à visiter le Burkina Faso. La deuxième phase de journée nationale d'engagement patriotique et de participation citoyenne se déroulera du 2 au 16 octobre prochain. Placée sous le thème « Pour l'ordre et la discipline, je m'engage », elle prévoit des conférences, des opérations citoyennes et la commémoration des 38 ans de l'assassinat de Thomas Sankara. Le lancement officiel sera lancé par un message du président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré, et une montée des couleurs à travers le pays. En conférence de presse, le ministre de la Justice, Edasso Rodrigue Bayala, a rappelé que la première édition avait touché 1,5 million de personnes. Cette deuxième étape vise à renforcer la conscience patriotique et la cohésion sociale. Le ministre d'État, ministre de l'Agriculture, des Ressources animales et halieutiques, le commandant Ismaël Sombié, a poursuivi hier 23 septembre 2025 sa tournée de suivi de la campagne agricole 2025-2026 dans la région du Goulmou. À Fadangourma, il a visité une ferme agricole et promis un appui pour renforcer ses infrastructures. À Dapotenga, il a échangé avec les producteurs d'un périmètre risicole majoritairement exploité par des femmes où 124 tonnes de riz sont attendues cette saison. Il a annoncé l'aménagement d'un forage pour développer le maraîchage en saison sèche. La tournée s'est achevée à Tinkodogo avec la remise de deux nouveaux magasins de stockage à la Sonagès, renforçant la stratégie nationale de sécurité alimentaire. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash Amoré avec Sidiki Kabré. Au revoir. Moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Savane TV yetba d pʋʋsame d kɩba koɛɛsã la wotone tɩ d paam taaba pipi d na wilga yãmba Burkina Faso goonɛra taoor soaba Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo a zaamẽ daara b yɛlsa New York tɩ yãmb mɛrg tẽnga n na n bool sã n yel ne ãndũnĩ wã sud la b sẽn boond tɩ communauté internationale la tɩ ned fãa tõoge pʋ-peelem pʋgẽ n togse neb ninsã sẽn sõngd b sã ne tãnsoab wẽnsa ra tɩ tɩ terrorist rãmba. A Jean Emmanuel welgame tɩ tãnsoab wẽnsa pa tõe n tar pãng woto tɩ tẽmẽ sã n pa bɛ a poorẽ ye. Dẽnd b wilgame yaa sɩda nebã fãa mi pʋg-yãngã yʋʋra la boond lame tɩ b yaaba la Burkina Faso premier ministre kosame tɩ b togs pʋg-yãngã yʋʋre tɩ b bãng sẽn yaa neb ninga n bɛ poorẽ wotone n sõng tãnsoab wẽnsa tɩ b tar pãnga. B leb n kẽnga taoor wilgi tɩ d sã n ges wakat sẽn loog Burkina Faso tẽngã taoor dãmba b riga sã n yaa ne ONU wã no-rɛɛsã sẽn be Burkina Faso kaan wã tɩ goonẽ ra taoor soab wilgdẽ tɩ a yaa bũmb me sẽn tar tikri bõn pa yik n dig nin-kãnga zaal n wotone ye. Yaa rẽ me n so tɩ b kell n kot n bala tɩ ONU wã taoor dãmb tẽ n zẽka b na n rao Burkina Faso n wa bãngba tɩ Burkina Faso yaa tẽnga nin-bʋɩɩda sẽn vɩ wa b yam Burkina Faso yaa tẽng sẽn tar nidg pãng nin-bʋɩɩda sẽn ka taaba na yell n tõoge tɩ laafɩ wa lebg n wa. Dẽl yaa tʋʋmda naoor yiib soab la wotone sẽn kõt sor masã la tɩ tɩ yaa journée d'engagement patriotique ba yira nonglem wakate b sẽn yãke t'a na n yɩ octobre kiuuda sẽm a yiibẽ tɩ tã octobre kiuuda sẽma 17 wotone. Yaa naoor yiib soab me wakat tẽngã taoor dãmb sẽn yãke n wilg ne tɩ ned fãa paasa ba yira nonglem pãnga. Rõndã wã yaa gom-zug ning sẽn wilgdi mam ba yira yĩnga mam na n yaa sik n meng soaba mam ba yira yĩnga mam na n kõ m menga. Yaa gom-zug bãmba la b na n tiki tɩ ned fãa kẽ tʋʋm pʋgẽ n paas ba yira nonglem pãnga tɩ leb n yɩ wala pĩnda. Wilgame tɩ rõndã wã me a na n leb wa fãa wa ne capitaine Thomas Sankara. Sẽn maan kaalmã yʋʋm 64 wã woto ne Burkina Faso rãmb sẽn na n tẽega delle wilgem tɩ wakat kãngã b sẽn na n yãk n kõ ned fãa segdame n yik n kẽ tʋʋm pʋgẽ n yɩ wa pĩnda n paas ba yirã nonglem f sẽn tõe n maan bõe ning fãa tɩ yaa tẽngã na me n kẽng taoore bɩ yik n maane yaa woto ne la Edasso Rodrigue Bayala sẽn yaa seri wa ministr seg tɩ ba kɩdbã zaame n wilgdẽ la b kell n kẽngã taoor kõd vẽenem tɩ tʋʋmdã sẽn sigl yaa pipi fuka a sɩd yaa bũmb sẽn tall mak-sõng tɩ bala yaa sẽn na n tar ne million la pʋsʋka n tõog kẽes b meng n paas ba yirã nonglem pãnga ne tʋʋm buud toor-toore tɩ wilgdẽ tɩ naoor yiib soaba woto ned fãa na soglame n bao tʋʋmd maane ba yirã yĩnga. Wakat kãng tɩ na zak n ministr sẽn get kʋʋba yelle komanda Ismaɛl Sõmbie bõmb lagmã woto ne gilgd n na n gese saag sẽn niida mosã kʋʋba sẽn be ning ninga sẽn wa yaa wãn-wãn to-to dille b kẽnga sã n yaa ne gʋlmo reezõ wã fadam gʋrmã b sẽn ta wã b kẽngame tɩ ges gʋʋlg zĩiga b wilgame tɩ b sũur yaa noogo b sẽn tɩ ta gʋlga zĩigã woto tɩ b lagmame n seg nin-buiidã sõse b sẽn yi beene wã b kẽnga sã n ne dapoe tẽngã b sẽn ta be wã me b leb n sõsame a ne neb ninsã sẽn be beene n kood moe wã wotone wilgame tɩ b sẽn gesa yaa me tɩ pagba tara nidg pãng rõndã yʋʋmdã sẽn kẽnd n kʋʋba wɛɛngẽ yaa mui wã me sẽn na n ta tõnd 14 la b sẽn na n tõog yi sã n yaa ne dapo tẽnga b sẽn tɩ lagm n bɩ zĩig ning n gesa b leb n zĩnda zĩigã pʋgẽ me n kõ sodba tɩ b na wa ne sã n yaa ne kʋʋm zĩiga ra tɩ forage na yel n tɩ pagba tõoge n tʋm ne sɩ-polga wotone del yaa tẽn-kʋdgo la ministrã gilgrã na wa tɩ tɩk beene tɩ b na n tog n dɩka sã n yaa ne robɛda yiib sẽn boond tɩ magasin rãmbã kõ sonazɛsã sẽn get sã n yaa ne kʋʋda bĩngr yella tɩ na yɩl n tɩ bãmb me tõog n dee kʋʋda n kogl bɔbg n beene wotone n tõog n zabe a ne koma sã n mikame tɩ yel-kãngã na zĩndame la ministrã wilgame tɩ bãmb tara tẽebo Burkina Faso rẽnda kom ka ye. Saban TV get bar pʋʋsame tɩ kɩba wa sẽn da be nugẽ wakat kãngã tɩ tõe n dɩk n pʋɩ yãmb la wotone midi wa kɩba bɛd wakat.